Aturanna simase lan lu keluarga to, den duka aturan lan lu keluarga. Kumua ianna tette pada to, la kumiki to. Ianna tette pada to, millimiki ke melambi', den ia tau te aturan. Tette pada to tabilling. Ala ko maju tu keluarga ke mamma' abang io sali, noni manu ta'pa tau milli. Jadi den nasang aturanna susi mangsia, dan alempang to den nasang aturanna dipake. Sanga ya disyukuri, kemudian hari ini la kutawarkan bang masa nenne' kurangi di siapa kampung sene kapala, yakin nenne' ki Pak PKK, turut berduka cita bersama keluarga, nenne'-nenne', payanna Pantekosta ku biar persembahan itu tak dibatasi, itu apa yuk kaleta. Kubengku mute usulan dari empat kampung sampai Yosen. La, ya, den susinna kami tak baraki. Batu buda-buda, na mereka ma persembahan kasengok iya to. Yang mau tanda tak naik berkat juga kaleta. Ianna direkeng bang kumua na dibangun ina, dibangun ina. Napa ke narekeng duka Puang Matua dao mai tu apa na ta'na bengki. Napa ri toki dibenni keninni. Tadu kareni paruku tau ke persembahan lamui. Oh, napa ri keno ke patamai ke barkana kua. Marunga dolo, biar ka marunga. Ada, bagaimana Mak Widi? Persembahan jalan, oke. Nah, ikut. Bubung Batu, panek kapala sola. Bubung Batu. Ki, saya te mai mi kua dibamo to, dibamo to, tani pajalan, pajalan, na kua ia maronga jalan. Bubung Batu jalan, pasang, padang pasang. Woi jalan, umbatu Kalolu. Oh, ko mirangi mi sola nasang tabe' tu ta'na pana ma yoren. Keluarga pojak satu tole, tangani. Jadi ianna den to mai rambu tuka, rambu solo, dipajalan ia pundi. Saba' senga ia lalanna to. Iato nina senga duka lalanna to, jadi iate kudedekamo. Ta' matong ganggu guga ito. Depparaka to, tu biasa mirangi-rangi na ta' dipogau'. Ta' marale. Iya. Ibadah. Setelah ibadah PKK, apakah itu diserahkan kepada keluarga ataukah mau diperuntukkan ke mana? Oh iya, okur sumanga'. Iyo. Ko ianna kami Gereja Toraja, iale ke pundi bolong, dipatama diben keluarga, pundi bolong. Ionna kita iolu kami io Katolik, ko mbai iamai to tu la jelaskan ni. La takuarake la napayo rukunna, sa'den tu ketua-ketua rukun, pira-pira mo kulambi', natanggung rukun sendiri ko. Kita mo to la tentukan ya, atau kita kasih sa, maksud saya teke la taja, ianna kita Gereja Toraja ko mantantu mo to. Ianna ia tinde mai dia to na sipa kada io gerejana. Saba' ta'pa tala bisa putuskan itu. Sa ia talangkui melanggar ki mani, sa iatu organisasi den nasang aturanna. Dako' meni tamelanggar ke, tatentukan mende te kumua, iato persembahan pundi bolong, pundi kasi, lain de to na den atu aturan gereja, jadi memang berat ya. Sala susta le. Nanti mo tabahas, kecuali kita ko na mantantu ya to. Mangka to. Tabe', ya silakan. Iya, ianna sesuai dengan informasi yang ada di paroki, ianna kabar cinta ada istilah di pundi bolong. Iya. Iya, jadi, apa ya to dauki misalkan Gereja Toraja, kuami to nina istilah pundi bolong, ianna Katolik, persembahan itu harus masuk ke gereja. Iya, namanya kusanga to, kotak ki bisa garagai dete. Sa, iatu organisasi den nasang aturanna. Jadi nanti itu ya ke ma rapat mulai ma Widi sama siapa ulam mentu keluarga usulkan itu saat ini bisa so. Siala kita. Ya betul na. Iya, ko tabe' te. Oh, ko ya memelo tu satu komando. Susi tu le. Oh, susi to. Oke, kursi manga. Depparaka. Iya. Iya. Masalah persembahan ada memang ketentuannya. Kalau pastor yang pilih dengan pegang, berarti kami harus kirim ke paroki. Ianna apa maksud kami pakai di sana pengantar rukun itu biasa ditinggalkan di rukun itu. Ya, jadi kalau di Katolik selama ini, kalau pastor yang pimpin ibadah itu atau pengantar, karena den khusus pengantar di atas, itu disetor ke paroki. Tapi ketika ibadah itu dilaksanakan di rukun dan pengantar rukun yang mengambil bagian, maka akan tinggal di rukun. Tapi untuk selanjutnya nanti saya pertanyakan lebih jelas. Terima kasih. Karuau ki situ karaule. La ke'de' karudi. La ke'de' karudi. Oh. Tasisi 100 iyo, tallu ki iyo. Are dua ki apa loki. Jadi ya. Nah.